Ӗнер Канашӗнче пурӑнмалли йывӑҫ ҫурт ҫуннӑ. Инкекре икӗ арҫын тата пӗр вилнӗ. Кӳршӗсем вут-ҫулӑма сиссе пушар службине пӗлтернӗ. Халӗ пушар сӑлтавне тӗпчеҫҫӗ. Ӗнер каҫхине 19:30 минутра Канаш хулинче Дзержински урамӗнче пурӑнмалли ҫурт ҫуна пуҫланӑ. Ҫулӑма сӳнтерме икӗ пушарнӑй машина тата пӗр трактор тухнӑ. Пушарсем ҫитнӗ ҫӗре вара ҫав ҫурт ҫулӑм пӗтӗмпех ҫавӑрса илнӗ. Пушара сӳнтерме пӗр сехет ытларах кирлӗ пулнӑ пире. Сӳнтерсе пӗтернӗ хыҫҫӑн вара ҫав пушар вырӑнӗнче виҫӗ ҫыннӑн виллине тупнӑ. Паянхи куна пушар сӑлтавне экспертсем тӗпчеҫҫӗ.